aprangsi nalitum media korte tuman choro kangtung thema pini nilitum ke thom angdeng Karbi Anglong Premier League chenghut nalitum daktiwang pen nilitum long nang chitong tu nalitum man choro parpik la pen nili aprangsi ke choro kangtung bang ke nilitum kaching hon nai CM Karbi Anglong Autonomous Council CM Sir Dr. Tuliram Rohang alangli pan choro kangtung athema laso Karbi Anglong Premier League khela hak ki chengben pini ke thom angden ke pale ki unke alangli hirjumi du khamsa athema piniyani langon Karbi Anglong long alangli CM man depen ke Karbi Anglong atok anno paching thuri phan ala alangli kabor ipen nonli tum theglong lo Karbi Anglong kaching tu rahim dulu to war punon lang punon school hem punon kunane ground punon alangli kabor ipen si laponang dengle lapen ke alangli ki mathalo je ladak non owe mietum ki thur mietum ki chotap ki chopru pen ki vir tum si onguna Karbi Anglong ke de sitame alangli CM sar kabor ipen ajo kaching thur logote nilitum ki pathua na Karbi Anglong sor tum ko sonsi paprangi ma ko ki matha pen alangli homosti long inquire trok long ansame alangli kabor ipen sports auditorium pen dang lo field pen dang lo alangli 10 crore kilo hala so kipi pen alangli kipi ane ke pajoy gali hala kipi pen no nilitum theglong lo Karbi Anglong atok anu pen players ke pathu ke thek tum klang lo athema no ni tum Karbi Anglong Premier League lo ka ha atok ekdam borpung tarapung daho lapu korkan thi pen daho ha dongka pen daho ha pothalang so atok pen player tum nadu lasi labang ke nilitum CM sarpan chorowek nei athema alangli kabor ipini homosti tin alangli lahai field ki kimpi auditorium ki kimpi ge dak amu ban tum theglong lo la pente ki chotap ki chopru bangke jum heglo non bangke la bangke nilitum sarpan chorowik aro anso se sar akhir jume nilituman pini ladak Hanjanglangso sports ground nilitum anam milo je cricket khela tame akang tu yang dengan ponai pusi sarakang hon pen Karbi Anglong Autonomous Council budget long lak kep tangka nilitum hanang pa jirpot nilitum Karbi Anglong Cricket Association pen suri CM sarvan kardom pen tim ni abang kepu dongka pen do enke bothalang so pen do apar ke dak bukajan pen dolo isi enke hoke dipu pen final bang ke nonli tum 13 April pusi hokmon lo jong si weather arwe jang je jat je pulote ni tum 13 an bang ke pajud long bo oke oke bang chiklo bang to nil tum chorowek nei atema ladak non la third edition ke thomang deng la khela gi bilong bang ke nil tum kaching hon nai sar surjo rongphar em sar alangli hin bensi kadok wela khela bang ke na finance pon lo odo nilitum piningan bangela panlo nitum Karbi Anglong Cricketer Association pen nilitum isia YouTube channel do YouTube channel long ta nalitum langloi channel starter moment bu la so YouTube long nalitum dam non an nitum 8.18k subscribe do lo dak non nilitum dak la live ta paklang bom lo la si kado we Karbi Anglong atok no pen jong si lai pulote nalitum live langlong po la starter moment lo YouTube long damla nalitum langlong po